Kau ngarreng kayu. Ero tepu kanneke, ngarreng kayu. Nyuakko mae nawe. Oh. Main kayu. Sanggara. Kade kelong. Jang sanggara. Di kana masih mau di dia. Apa ni paitte menang ri. Oi. Ada anu. Ada. Oh, malikari. Wah, nyamanna ji kanang ri. Kayu sanggara tai. Iya, naung. Sipa'na ji kanang, apa ni campur lagu-lagua. Jadi, ini maki sennang pertamai lagu-laguna to rioloa, tapi anu lagu-laguan, sanggara lami kayu pole na. Kan ya? Iya. Sipa'na ji naung. Jari nia' sumpah deh, tau appasang lagu, nakana kammanjo ri nakke. Tena injo lagu-laguna injo riolo, lagu-laguna injo anak pertama. Kikira injo nissengki injo lagu-laguna anak pertama jadi lalang. Iya tau, anu sih, iya, Bang. Jari, kukana tongi, karena pawang irong kapunna naissengki laguna anak pertama. Lampa piki anu kan, ki video kan, ku upload kan mae ri anunta. Tapi naissengki be, alhamdulillah, naissengki be. Naissengki tena mana kuluppai. Jadi bija-bijangkua niaka ri pantarangang kamponga. Kulle i cini-ciniki na laguna singkamponta ka beda riolo. Riolo wattunna meppe' canggoreng, ai, tenapa nakamma anne, anne kan nia'mo. Ini banyak sekali mi laguna anne. Videona taua, kullemi. Ya punna manna bellaki, niaka ri Kalimantan, daerah Sarawak, kulleji nabuka-buka, bija-bija yang asing. Iya, yang asing. Buka-buka. Kemae mange, cabu mange. Bija yang asing, na tanga bija, ibaka mae ba'le yang asing. Tanpa kecuali. Oh, kale. Jadi kibuttu aja iya mangka. Sama cerita tenang ni alami ni mulai. Jadi, tena mai teruskan, teruskan itu. Lanjutkan ini acara ya. Apa, ya. Nah, eroki mulai ni, mulai. Mulai ni. Singka eroki jadi nganre-anre lame kayu mai. Jadi, pesta ni mulai lampa cerita biasa setawa. Mani pindah sesi nampi lagu. Kasih Pak Runi lame kayu dah lo. Saba' ini jai lagu ni lanyala sinampe anne. Jadi bija-bijana Deng Liwa antu tuniaka ri Jumpandang, kulleki cicciniki ri, ini balla' Deng Liwa, ini balla' Deng Liwa perkumpulan. Jadi, nia' to grup napare' Deng Liwa rinni, nakana, ka kuta'nang anjo riolo, kana apa baji' inni gambus, nakana, nakanami Deng Liwa, anu baji', Antanija. Ya, grup Antanija. Jadi, kukana apa sih ini kana Antanija, nakana anak tali jampai. Oh, cocoki. Cocoki injo, lagua. Memang katte ri tu punna lorong-lorong kamanne. Iya. Lorong kamase-mase kodong. Oh, lorong kamase-mase. Kulle intu ni buka-buka intu mae bijangku ngaseng kodong, kuciniki ni lalang anungku. Pidu-piduku. Jadi, tekamai ni mulai mi lagu. Mulai mi acaraya. Oke. Jadi, ni mulai mi pale. Paminggir kinne anu, kala joge kita wah. Iya, pokoknya tu mai pale. Ya, mulai lanjutkan kita wah. Lanjutkan terus. Jadi, mae maki nakipilangngeri anne laguna Deng Lalang Ko'bi-ko'bi gambusuna. Jadi, salamaki appilangngeri. Ya. Iya, carita rong, napori-pori anu, kamu seorang pengaris tawa, anu, kau. Anu, lagu ada, lele. Lagu. Iya, iya. Lagu na kanu hebat memang. Iya, bener lagu, Pak. Jadi, baju bisa ada lagu allalong ne, iya tu. Secara informasi pai. Jadi, kulle mi kapang anu ka, nalleang mi laguna taua. Alhamdulillah, naisseng tinggi. Ini lagu, lagu Terus Sayang. Se're monro korokku. Lagu anak pertama. Culukku. Bro.